The Trainee episode 10. Last week hindi ako nakapag-react kasi nasa staycation ako ng 2 linggo. Kaya hindi ako nakapag-film. Yung episode 9 napanood ko na and sayang kasi nandun na umamin si P. Jane. Kaya sabi ko, shucks. Sayang, hindi ko nagawa ng reaction video yung part na yun. Pero yeah, nagkaaminan na. Tingnan natin kung ano mangyayari sa episode 10. And oh my God, matatapos na siya. 3 episode na lang, 10, 11, 12 na lang. So, nasasad ako kasi minahal ko na tong mga characters na to and invested na talaga ako sa kanila. So, yeah, panoorin natin tong episode 10. Let's go. Hello. ใครมานะพ่อ นี่หน้าขึ้นหน่อยครับนี่มาก็ดีละ Ba't kailangan pang tawagan sa phone? Pwede naman sigawan na lang. Ano daw sabi? นี่หน้าขึ้นหน่อยครับนี่มาก็ดีละที่ออฟฟิศแกเขามาถ่ายรูปช่วยจัดเสื้อผ้าหน่อย Para-paraan si P. Jane. Yan. Toothbrush na ba si Ryan? Ha? Lalapit ka sa crush mo bagong gising. มาได้ไงมีผ่านมาแถวนี้ก็เลยว่าจะมารับมองแกผ่านไม่รู้จะตอบอะไรก็เลยตามน้ำไปก่อนพร้อมยังตรงนี้เสร็จแล้วนะไปบ้านพ่อเลยลูก Parang gusto daw sumali ni Ryan sa picture. Pasali daw. หน่อยพร้อมนะนี่ Naku, magkakaroon ng copy si สอ Ryan. งสาม Intern's magical powers. Di naman nakatingin. Ano ba yun? 1 week after Tay and Bami broke up. ส้มตำของซอยข้างๆนะคะตรงไหนซอยข้างหลังอะสุดซอย ใช่แล้วที่ต้องผ่านซอยตรงแต่มันไม่ค่อยเหลือแหมมาสายเหรอจ๊ะ นักเหรอสนุกนะถูกไปได้ไง ไม่ได้ค่ะเรียบดู Close na sila. May dark energy. Grabe no, napatamlay talaga nila yung kulay ni Te. มาช่วยกูยกของหน่อยดิเร็ว Sino si Te? Nagbuhat? เต้มาทำอะไรวะ ก็พากันนะ อกหักก็เกี่ยวเลยวะอกหัก Cute naman Mark Broken yan. มันอกหักแล้วมันเหมือนผีไม่มีสารเลยนะ เนี่ยมันตามมาทุกที่เลยแล้วห้องตัดก็ไม่ได้มีงานให้มันอ่ะ มันก็เลยว่างแล้วก็ฟุ้งซ่านขอมาอยู่ด้วยเนี่ย เต้เอ้ย คนเราอะนะ อกหักมันไม่ถึงกับตายหรอกเว้ย มึงลองคิดไป But แง่ it feels like it. Uy! อิสรภาพ มึงได้ลองออกไปใช้ชีวิตด้วยตัวเองหรือยัง Wala. Iiyak. ผมลองดูหนังคนเดียว Ba't kasi laki-laki ng picture sa tabi mo? กินข้าวคนเดียว เต้ วางไว้เลย เดี๋ยวเต้กิน Putik na yan. ลองออกไปหาอะไรทำคนเดียว Trigger. Trigger. แต่มันก็คิดถึงแต่เขาจริงๆอะนะ Kinokonsol na ng lahat.
Para na siya sa sadness. May na... Ang cute nito eh. Ano yung sinundo na? Inatid na sa department niya. Ang cute nito eh. Nakakainis. Masakit. Ang asim. Kasi silip ng silip. Girl, ang martyr. Dapat turn around na pagkakitang lumapit, di ba? คิดดูแล้วนะที่ผ่านมาผมไม่เคยพยายามอะไรเพื่อเขาเลยกูถามจริงๆนะถ้ามึงย้อนเวลาได้กูว่ามีโอกาสอีกครั้งนะ What will you do? It's never too late, eh. We should stop this homosexuality, charot. แกชอบใครในภาค 2 โจ๊กเกอร์เหรอ เราชอบใครหรอEw! Ang ganda ng ngiti ni PJ. Nakakainis. Si Baimon na naman. ก็พี่ใบหม่อนไง Ewan, narinig tuloy ni Jade. พูดไปเรื่อยอ่ะเราไม่ชอบใครนั่นแหละในแบทแมนใช่ปะเราชอบฮาวิเดน เฮ้ย จริงปะเนี่ย ฉันก็ชอบเหมือนกัน ตอนที่ฉันไปดูในโรงนะ ตอนออกมามีคนพูดถึงแต่โจ๊กเกอร์ ไม่มีใครพูดถึงฮาวิเดนสักคน ฉันถามเพื่อนเป็น10 คนเขาก็พูดถึงแต่โจ๊กเกอร์ ทำอะไรแล้วพี่ชอบใครพี่ไม่ชอบใครทั้งนั้นแหละไม่ชอบหมาฮีโร่พี่น่าชอบตัวร้ายมากกว่าหลอกด่าปะเนี่ย Uy, magtrabaho tayo. แกเห็นมันจะช้าก็เพราะวันนี้ ว่ะเนาะมันดูช้าๆเนาะ Parang hindi naman ang bibilis na mag-reply. Ew! Ano ba yan? In love na talaga sila. ไปที่เครื่องปริ้นสิ Pag yan, kakorny yan, so kukutosan ko kayong dalawa. ทักครับไรฮัน Alam mo, may makabasa niyan, diba? Mga tinginan nyo. พี่เจนปืนกระดาษอย่างเงี้ย Oy, hindi na nga kayo nagtatanim ng puno, nag-aksepa kayo ng papel. เดี๋ยวเอากลับบ้านไปรีไซเคิลใช้เวลาเก็บงานอะไรช่วยกินไหม Ang effort lalabas talaga, mapapansin na kayo ni Pai. Ni Pai. อย่างน้อยก็คิดถึงได้นะเรื่องละ Yung tiktong si Ryan, marunong din talaga eh.
Ew! Mga in love na sila. Yuck! Sige. Malakas din umamoy yan. Ayan na. Sige, ayan na. ทายปริ้นช็อตที่เราคุยกันวันนั้นไปด้วยนะเผื่อลองบอกไปตอนบ่ายนี้เลยแล้วก็ใช้กระดาษรียูสพอดูกันเอง Ayan na. Nababasa niya yung mga scratch. Yuck! Ayan na. Mababasa niya kaya?อันนี้ถูกไหมคะโอ้มีสั่งดอกมาให้ลูกค้าแล้วนะคะ โอเคแล้ว อยากกินส้มตำอ่ะเป็นเพื่อนหน่อยดี Hindi na ako nakakita ni Pai. Ano ba yan? เหมือนกันเลยสองคนนะจะมาลูกค้า โอเค ลงมาเลยอยู่รีเซพชัน ไปะพี่จองร้านเทปัญญากิเอาไว้ อร่อยมากๆเป็นเมนูชาเลย Ayan. Kasing clingy mo. Na, manda ka sa kaklingihan mo. Maramdaman mo. Taste your own medicine. น้ำผลไม้แบบนี้เนี่ย ถ้าเปิดแล้วต้องกินให้หมดภายในทีเดียว ทิ้งไว้แบบนี้เนี่ย สารอาหารมันหายหมด เอาไปทิ้งนะไว้เดี๋ยวพี่ซื้อให้ใหม่ Bigay yan ito eh. You don't have to throw that. Gutaris na yan. Nagkakulay ka man lang daw. มึงอกหักหรือผีสิงวะแม่งนิ่งมานานแล้ว ผีก็คุยมันไม่รู้เรื่องเลยมั้งพี่เนี่ยผมก็จนปัญญาละแม่งอยู่คนเดียวไม่ได้เลย อยู่ผมตลอดอะ หนักนะเนี่ย มึงมีละฮะมึงมีไหน Yun lang nakakapagpa-activate sa kanya. เฉยๆอยากรู้ว่ามีชีวิตอยู่ไหมแค่นั้นแหละ Na-activate bigla. มึงอย่าล้อเล่นดิมึงก็รู้ว่ากูคิดแต่เรื่องมันอะมึงเอาจริงๆนะเว้ยถ้ามึงยังไม่ลืมมันอะลองกลับไปคุยไหม Yeah. ง้อเถอะลองดู ผมไม่น่ารอผมแล้วอะพี่ แล้วมึงลองหรือยังอะลองก่อน มึงเชื่อกูเถอะ ลองทำอะไรที่มึงคิดว่าชาตินี้มึงไม่คิดจะทำอะถึงผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงก็ถือว่ามึงทำเต็มที่แล้วเว้ย ของกินหน่อยนะ โคตรเผ็ดเลย แต่รู้ว่ากูไม่ชอบกินผัก Ayan na, nagwa-backfire na sa'yo. เป็นอะไรวะ ไปกินอะไรพี่จูดี้มา ไม่อร่อยเหรอ Isa rin to eh. อะไร พี่เขาดีกับมึงมากใช่ไหม ดีดิ
กด้วย เต้นไม่เคยใส่ใจดูแลกูขนาดนี้เลย Bakit tayo lagi may problem pag too good yung person sa'yo? Bakit? Ano bang problema kung masyadong you're too good for me? Hindi ko talaga magets. Ano ba? Ayaw ba natin ng maganda para sa atin? Ninis ako sa reason na yun. Na-trigger ako doon You're too good for me. Inis. เขาสับสนอะไรไม่รู้ดิเขาใส่ใจมากเกินไปอะก็รู้แหละว่าเป็นห่วงแต่บางทีกูไม่ได้อยากทำ แล้วอยากทำอะไร ไม่รู้กูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้กูชอบผู้หญิงหรือผู้ชาย กูว่ามันไม่เกี่ยวหรอก ว่ามึงชอบเพศอะไร Doesn't matter naman talaga. What matters is kung sinong pipiliin mo. ที่สับสนอะเพราะว่ามึงยังรู้สึกไอ้เต้อยู่ Na naman to. Ayan na nga. Naglapitan na naman. Titig pa lang yan. Hindi ko na kaya. Distance po. May monkeypox po ngayon. เจนมึงเข้าไปใกล้ไรอันกว่านี้เลย Ginawa na naman pala silang test subjects. เจนลองเอาหน้าเข้าไปชิดกับไรอันเลย โอเคทีนี้เจนเดินออก ขวาเฟรมขวา Kwa. แล้วไงพี่ พี่หมายถึงซ้ายเฟรมปะคะ อันนี้มืออะไร มือขวา ก็ขวาไงก็บอกว่าสื่อของไหนนะ แต่มันคือซ้ายเฟรม ซ้ายเฟรมSay. ฟังแต่แรกก็รู้เรื่องเลยนะ Ang pogi niyo. Ang cute ni Gan. Ano ba? แล้วนี่ไอ้พายไปสนิทกับปางตอนไหนเนี่ย เข้าไปได้ดีเฉยเลยแล้วเราอ่ะ Wala ka pa ba ibang friends? มีเพื่อนสนิทบ้างยัง ก็เพื่อนที่นี่แหละครับพี่ แต่ก็ดีนะครับ นอกจากเต้าหู้แล้วเนี่ย ผมก็ไม่มีเพื่อนสนิทเลยอ่ะ เพราะผมไม่เคยรู้จักใคร เพื่อนที่มหาลัยก็ไม่มีเหรอ อยู่มายังไงวะเนี่ย เมื่อเช้าพายเล่าเรื่องที่มหาให้ฟัง น่าสนุกมากเลยอะพายมีเพื่อนเก่งเยอะ ในรุ่นพายนะ มีคนอยากเป็นผู้กำกับตั้ง6 คน ต่างกับผมเลยอะที่ไปเรียนแล้วก็กลับบ้านบางทีผมก็อิจฉานะ ผมอยากมีความฝันที่น่าภูมิใจกับคนอื่นเขาบ้างไม่มีความฝันยิ่งใหญ่แล้วคือตรงไหนอะทำไมคนเราต้องอยากยิ่งใหญ่ด้วยอะแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ Way to trigger my existential crisis. แบบความสามารถพิเศษอะไรแบบเนี้ยความสามารถพิเศษยังไงอ่ะ ก็แบบเป็นผู้กำกับ เป็นตากล้อง เป็นคนเก่ง แบบผู้ใหญ่เขาเป็นไงเป็นผู้ใหญ่นี่มันเก่งยังไงวะผู้หมวดไม่ยังแยกซ้ายขวาไม่ออกเลย พี่หมูใช้แม็กบุ๊กไม่เป็น ส่วนผู้บอลตากล้องเนี่ยเพิ่งสั่งของแต่งรถมาจากญี่ปุ่น โดนโกงไป60,000 บางทีเอ็มก็กลัวหมาไหนลองบอกหน่อยสิผู้ใหญ่คนไหนเขาเก่ง Okay. หรือแม้แต่เพื่อนเราที่บอกว่าเก่งนักหนานั่นน่ะไอ้
ช่วยกันหน่อยเร็ว ฝากหน่อยนะพี่ เร็วหน่อยเร็วหน่อย Nangyari. Nagsabog-sabog na. Yung ano nila. Ah! Ah! Ano ba yan? มาช่วยกันหน่อยเร็ว Hindi makakakita kaya? เร็วหน่อยเร็วหน่อย Kalandian nyo kasi. Ilaban nyo yan. เดี๋ยวไปช่วยกันเลยเว้ยจัดการเอง Ayan na, pang draft pala. ว่ากูคิดอะไรได้ละกูจะทำแบบไหนเรื่องหนึงที่กูเคยดูมาบ้างแต่น่าจะใช้คนเยอะอะ คิดถูกเลยเว้ยเต้มีกูช่วยนะไม่ต้องกลัวอะไรเลย มีมึงช่วยนี่แหละที่กูกลัว ดูถูกกันนะเว้ยหนูถึงกูจะดูไม่ได้เรื่องเว้ยแต่คอนเนคชั่นกูเพียบ มีคนรอช่วยมึงอีกเป็นกองทัพ Magaling na bigla. Art department. Kaklose na niya yung accounting. GAs. Ano to, wardrobe? Pati reception. ไปเว้ยสู้ Sue. บอกไหมครับ บอกสิครับ Hand.หาหมอสีชมพูเหรอ พี่เอาไปส่งซักน่ะพอดีพี่เอาเบรเซอร์ที่ออฟฟิศไปส่งซักแล้วเห็นหมอนมันวางอยู่ในหน้าเราอะมันเก็บฝุ่นนะรู้ไหมขุยมันก็ติดผ้าด้วยถ้าไม่เชื่อนะนี่ไง Invading na ng personal, personal things. จริงๆถ้าพี่จะเอาของหนูไปซักบอกหนูก่อน Yeah. Ba't ka nagde-decision? แล้วพี่ก็เห็นว่าหมอนมันต้องซักอยู่แล้วอะคือไม่ทันได้บอกอะ Nararanasan mo na yung pagkaklingi mo, Bami? เออ Bumabalik na sa'yo. คุณทีเขาโทรมาขอบคุณนะ เขาบอกว่าเขาชอบดอกไม้มากๆ แล้วเขาก็เอาไปถ่ายรูปที่แบ็คดรอปด้วยค่ะทำไมบะหมี่ถึงได้เป็นดอกเดซี่กับดอกบิ๊กโซล่ะ ปกติเนี่ยเขาจะเลือกเป็นดอกไม้ใหญ่ๆกันนะหนูส่งไอจีคุณพิมพ์สักพักแล้วอะค่ะเห็นเขาเพิ่งไปฟิตติ้งชุดมา ก็เลยเลือกดอกไม้ให้เขากับชุดเก่งอะ In fairness kay Bami, nagiging attentive na. แล้วบะหมี่ชอบดอกไม้อะไรอะแบบที่หมายถึงว่าอะไรก็ได้ที่บะหมี่ชอบ Yung mga flowers na hindi pa kalamera, ganun. Ano, ngayon ikaw na yung tinatanong. Hindi, ayoko pa rin.
Inis pa rin ako. Para pa rin, kung si Pa naka-move on na ako, hindi nakaka-move on. Ayun na. จะทำยังไงเนี่ยโอ๊ยแล้วมันยุ่งอย่างนี้โอ๊ยให้หนูช่วย Ate, hindi kayo magaling umacting, mga ate. ระวังชนครับระวังชนไปทางซ้ายเลยไปซ้ายขวาระวังชนนะครับระวังชนนะ Nako-corner. Putik na yan. Ito ba yung plano? Pero sa mga plano nyo ha, pangingidnap. Te, ikaw ba talaga gumawa nito, te? Kung marunong ka pala. Kailangan pa mawala si Bami. Ang sweet. Yes. Pagkalingon pa lang, yes. Parang hindi na ako sanay na walang salamin si Te. Si C. Ano ba yan? Bitin. Ano ba ito, Te? Are. นี่มันอะไรอะเต้ นั่งก่อนสิ Uy, ang daming chismosa. Ano ba yan? Ang dami naman audience. Ba't may ano? Ba't may audience? Tara, may pa-cater. Si Pa. รับประทานอาหารได้อร่อยนะครับเดี๋ยวจะมีการแสดงโชว์ให้ดูครับผม Ano kayang special performance to? Ba't hindi involve yung mga taga-director? Ang sweet. พอไหมวันครบรอบของเราอะเราจองร้านที่บะหมี่อะด้วยนะ Hindi niya alam yun hanggang ngayon. ท้ายเราไม่ได้ไปด้วยกันอะก็เลยพาป่ากับพายไปกินแทนนะแค่อยากจะบอกว่า เขาไม่ได้ลืมวันครบรอบของเรานะ Too late. Dapat kasi sinasabi agad yung mga bookings na yan. Ahead of time, di surprise. Panira naman ng mood. Ano ba? Umalis ka nga dyan pa. Hindi ka kailangan today. Mamaya kapag tinawag. ป๋าป๋า Mamaya pag tinawag. Yan. Diyan ka na lang sa audience. ตกลงนี่มันอะไรอะเต้บอก
เราได้ยัง Suplada? Di wag, sabihin ko. อยู่ในซีนหนังและเดอะเทอร์มินอลใช่ไหม มีจำได้ด้วยเหรอ แต่ลืมได้ไง เป็นหนังเรื่องแรกที่เราดูด้วยกันเลยนะแอบดูหลังห้องคอมเป้แต่เขาไม่ได้ต้องการซีนนี้นะ เขาไม่ได้ต้องการเซอร์ไพรส์ใหญ่โตอะไรเลย Don't reject the effort เว naman. ลาที่เราได้กินข้าวได้นั่งมองหน้ากันแบบนี้ แค่มีเวลาเดินกลับบ้านด้วยกัน แค่มีเวลาคุยด้วยกัน Ito din yung fault ni Bami actually na hindi niya sinabi yung mga ganto niya. Yung mga bubog niya. คนแบบเขาต้องการแค่นี้เองนะ และที่สำคัญ เขาแค่อยากให้เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมอะ เราโจดี้อะ Ano nang pakialam sa kanya. พี่อยากรู้จักบะหมี่มากกว่านี้ Rejected na si Judy. วันนั้นที่พี่พูดถึงเรื่องคนที่พอดีหนูก็กลับไปคิดทุกวันเลย ว่าใครที่พอดีกับหนูจนได้รู้ว่ามันไม่มีใครที่พอดีกับเราเป๊ะๆอยู่บนโลกใบเดียวกันหรอก Ang ganda ng line na yun. เป้อาจจะพอดีกับหนูอีกเรื่องนึงพี่จูดี้อาจจะพอดีกับหนูอีกเรื่องนึง Ang ganda ng lines na to. มีส่วนหนึ่งที่เหลื่อมกันอยู่และคนที่หนูพอใจที่สุดในเรื่องนั้น Te. ตอนนี้มันยังเป็นเป้อยู่ไหมพี่ หนูยังชอบมันอยู่ Siyempre mahaba yung pinagsamahan nila. หนูขอโทษ หนูยังรักมันอยู่เลยอะพี่ พี่เข้าใจก็มีพี่ไม่เป็นไรเลย Finally, hindi na ako galit kay Judy kasi naitama na yung mga pagkakamali.เรากลับมาคบกันไหม Yes. เรื่องที่ผ่านมาเขาขอโทษนะ ไม่เป็นไรเขาก็มีส่วนผิดด้วยแหละ เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะ And I wish this time mas maging communicative na kayo sa isa't isa.
Oh, finally, I'm happy. Gusto ko na ulit si Bami. I'm so happy. So happy. Siyempre, tatapusin natin ang kila Ryan ulit to. Ay, delikado yung mga gantong scene, yung mga madidilim, tapos sila lang dalawa.ผมก็รักช่างเท้าเหมือนกันนะเนี่ยเรื่องอะไรอ่ะ ก็มีลูกค้ามาจ้างงาน คิดงานเสร็จแล้วก็ไปผลิตพอผลิตเสร็จก็ไปทำโพสต์พอโพสต์เสร็จก็ส่งต่อให้ลูกค้าไงพี่เจนมาดูนี่หรอ Ang lapit be. Nakiraramdam ko yung init sa leeg. Yung mga titigan na ganyan, sa iba na pupunta yan, kaya bitaw na. พระเอกเนี่ยเป็นมือปืน ส่วนเป้าหมายเนี่ยเป็นคนเก็บตัว พระเอกเลยไปเช่าบ้านอยู่ตรงข้ามเป้าหมาย เฝ้าดูเป้าหมายทุกวันจนใจอ่อนหลงรักเป้าหมายตัวเอง จนหัวหน้าของตัวเองจะมายิง พระเอกก็เลยฆ่าหัวหน้าตัวเองตาย แล้วก็พาเป้าหมายหนีไปจบ Parang Kidnap the Series yun be. ผมว่าพี่ไม่น่าชอบ Charot lang. หันมั่นใจในตัวเองบ้างเถอะพูดเลยยังว่าไม่ชอบ นี่ขนาดบอกว่าเป็นคนไม่มีความฝันนะเนี่ยไอเดียใช้ได้เลย Dahil si Ryan lang yan. แล้วพี่เจนน่ะมีความฝันไหม To be with you. เคยอยากเป็นผู้กำกับ แต่ชีวิตมันก็จับพลัดจับผลูมาอยู่ตรงเนี้ยก็เลยไม่รู้จะยังไงต่อ ก็เลยเลิกคิดไปนาน Bakit pwede ka pa naman maging director Assistant ka na eh. Isang akyat na lang eh. พี่เจน พี่รู้ใช่ไหมว่าวันที่ผมสัมภาษณ์เข้ามาเนี่ย ผมไม่ได้อยากจะบอกว่าผมอยากเป็นข้าวต้มกุยนะ ผมอยากเป็นแบบในรูปนั้นครับพี่ มันอยากเป็นข้าวต้มกุยเป็นเพลงจืดๆแต่มันกินกับอะไรอร่อยผมแค่อยากจะบอกว่า ใครอยากเก่ง อยากได้รางวัลก็เอาเลย ผมเนี่ยอยากนั่งกินข้าวเฉยๆ เป็นเอ็กซ์ตร้าใดๆ เป็นส่วนเล็กๆ นั่งให้เต็มเฟรมก็พอ แต่ว่าวันเนี้ยผมอยากเป็นข้าวต้มกุยจริงๆแล้วนะ ผมอยากรู้ว่าอะไรจะเหมาะกับผมที่สุด ผมเริ่มอยากรู้ว่า ผมเป็นไลอ้อนคนไหน เป็นทหาร เป็นนักบอล หรือเป็นดารา หรือจริงๆแล้วเนี่ย ผมอาจจะเป็นไลอ้อนคนใหม่ ที่ไม่มีต้นแบบมาจากคนไหนก็ได้นะ ผมเริ่มอยากภูมิใจในตัวเองมากๆตั้งแต่ที่ได้เข้ามาฝึกงานแล้วก็ได้มาเจอพี่ Kilig. ไม่รู้ว่ามีใครเคยบอกพี่หรือเปล่าสำหรับผมที่โคตรเท่ Kunti. Kote. Hindi.
พี่เจนรูปที่ถ่ายเมื่อเช้าอ่ะพี่ยิ้มเยอะมากเลยไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่า Ay, ang pogi. Akin na lang yan. You. Gigil. Tanungin mo pa. Alam mo naman yung sagot. 'Natapilok pala si Gaga. Pogi ni Off. Ano ba yun?พี่เจนถึงบ้านยังครับ Ngap. Nagngangap-ngat na tayo. สายน่ารักเลยเรา Ngap-ngap-ngap. Ngayon, nagngangap din naman. เสร็จแยกกันตั้งแต่วันก่อนแล้วตอนที่ออกกองล่าสุดอ่ะผมเห็นทีมกล้องทำงานกันไวมากเลย ไม่เคยรู้เลยว่ากล้องตัวหนึ่งอ่ะใช้คนอยู่ขนาดเนี้ยใช่แต่กล้องเนี่ยเขาเรียกว่า DOP ย่อมาจาก Director of Photography ทีนี้แต่กล้องเนี่ยเขาก็จะมีผู้ช่วย ก็คล้ายๆกับผู้ช่วยผู้กำกับนั่นแหละ Mga ganun pala yun. ซึ่งผู้ช่วยกล้องหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นโฟกัสคิลเลอร์ช่วยปรับความคมชัดของภาพต้องเดาจังหวะของช่างภาพไม่ได้ว่าเขาถ่ายเฟรมเนี้ยจะต้องโฟกัสตรงไหนของภาพส่วนที่เหลือเนี่ยผู้ช่วยกล้องสองตามลำดับลงไปก็จะเป็นพวกเปลี่ยนเลนส์ย้ายกล้องขอมอนิเตอร์อะไรพวกเนี้ยที่จะช่วยประหยัดเวลาไม่ให้ DOP เนี่ยเขาแบกไว้คนเดียวแล้วก็มีสมาธิให้ได้มากที่สุดจะได้มีเฟรมสวยๆมาให้ลูกค้าเนี่ย Ganun pala yun. Kaya pala dala-dalawa yung mga nasa camera. ใจกันมากเลยอะทีมกล้องไม่เคยรู้เลยว่าต้องละเอียดกันเลย ดีละไม่รู้อะไรก็ถามตอนนี้เด็กไปนอนเถอะ Alam mo, feeling ko magiging super big thing yung if you don't, know, just ask me. Feeling ko sa episode 11 or 12, malaking yun. Big deal yun. ดีว่าไหม Go na. ก็ไปดูตอนนี้อะไรอ่ะ Torpe din to si Jen. Ang tanda-tanda mo na. ครับ Ay, si Ryan ba yun? ไปชอบพี่เจนเหรอ Nakita na yung mga ano? Ayan na. มึงชอบพี่เจนจริงเหรอ Ayan na. จะไปรู้ว่าหนูว่ามึง ทำไมมึงไม่บอกกูว่ามึงชอบเขาแล้วเขารู้อ่ะ Ayan na, kumalat na. ตัดสินใจนะ จะฝึกงานจบแล้วนะเว้ย เมื่อคืนโทรไปก็ไม่รับแล้วบอกพี่ซื้อว่าเป็นอะไรครับพี่ก็รู้ว่าผมชอบพี่อะแต่ผมไม่รู้เลยว่าพี่คิดยังไงอยากเป็นมากกว่าเด็กฝึกงานไหม Yes. Obviously. Okay, so, oh my God, episode 11 na tayo next week. So, di ba sa series medyo big deal yung episode 11, medyo nandun yung conflict na tatawid ng episode 12 para solusyonan. So, I'm interested kasi ito nga, matatapos na pala yung intern nila and kumalat. Feeling ko kumalat yung chika about sa kanila ni Jane. So, medyo big thing din yon. And ayun nga, feeling ko magiging big deal kasi parang kada episode na lang sinasabi ni Jane na pag may tanong ka, pag may gusto ka malaman, itanong mo lang. So, feeling ko, dahil lagi niya sinasabi yon, may malaking may malaking gampanin yun sa series na to, yung phrase na yon. So, excited ako kung ano pa yung yung mga mangyayari sa last 2 episodes kasi sobrang invested ako dito sa series na to, and I'm glad na na-redeem ng Offgun yung sarili nila from Cooking Crush. Ito yung feeling ko ito yung comedy na gusto talaga nilang gawin pero hindi nangyari sa Cooking Crush kasi nakalimutan, hindi ko kasi natapos yung Cooking Crush pero nakalimutan ko din kung ano nangyari dun. Puro branding lang ba yun? Nakalimutan ko puro sponsorship lang yun eh. I'm glad din na nagkabalikan si Te at saka si Bami. Hindi naman ako against sa sa same gender na sa both girls na sa GL couple. Pero kasi
The way na nangyari kasi yung kay Jude and kay Bami is wrong. Una pa lang against na ako kasi nga mali yung nangyari. Parang masusuportahan ko nga yung couple na yun kung ang nangyari is natural na progress, hindi yung parang ginrab ni Judy yung opportunity habang mahina si Bami. Kaya parang mas support ako dito sa relationship ni Bami at saka ni Te. Kasi nga miscommunication lang naman yun. And kayang solusyonan. Hindi naman sobrang bigat para mag-break talaga and para buuin talaga yung couple nila Judy at saka ni Bami. So, yon, feeling ko sarado na yung possibility na magkatuluyan pa si Bami and Judy kasi ni-reject na talaga ni Bami si Judy. Ewan ko kung itutuloy pa talaga nila yung GL na yon, pero feeling ko hindi na kasi last 2 episodes na lang, parang ang hirap pang habulin ng conflict and mag-isip ng mas mabigat na dahilan, lalo kababati lang naman ni Tea at saka ni Bami, so for sure smooth sailing pa yan. Kaya wala pa silang feeling ko na pag-aawayan ng malaki para mag-break talaga and magkatuluyan si Bami at saka si Judy. So feeling ko sarado na talaga yung possibility na yon ni Judy at saka ni Bami. Si Pai at saka si Pa, wala pang nangyayari. Last 2 episodes na, feeling ko hindi na rin nila gagalawin yung relationship nila, or possible din na kagaya ng ibang side couple na sa last episode talaga nangyayari yung Usually kasi pag third couple parang na lang parang biglaan lang, like sa last 2 episodes or sa final episode talaga mangyayari na nagkaroon sila ng something ganyan. So yan, parang pa-teaser na may nabubuo na ng ganyan. So ganun naman usually pag third couple. Ano pa ba? Yung yung nakalimutan ko yung pangalan niya. Ayun, si Pijo. Hindi ko pa rin alam kung ano yung role niya. Episode 10 na. Kung bakit siya nakast. Kung bakit siya nandito. Hindi ko pa rin gets. Kasi parang pasulpot-sulpot siya. Na parang pag sumusulpot siya, parang may importante siyang gagampanan. Pero aalis lang siya. Parang ganun lagi yung role niya. Parang may kailangan siyang sabihin na akala ko minsan pag lalabas siya, naiiwan sa isang character, parang may mangyayaring something na uuga sa storyline, pero titingin lang siya tas aalis na. Parang iniisip ko tuloy, ano bang role ni Pijo? Kaya hindi ko alam, may gagampanan ba siyang malaking role pa para sa last 2 episodes? Yun yung inaabangan ko pa rin hanggang ngayon. Kasi hanggang ngayon hindi ko pa rin nakikita yung niya, yung sense niya. Grabe no. Yung niya, yung role niya. And yeah. So, yung kapatid din ni Gun, kapatid ba? Oo, kapatid nga si P-Ink. Yun din. May gagampanan pa kaya siyang mas malaki or literal na sister lang talaga siya, ganyan. Yun lang naman. So far ang ganda ng trajectory ng The Trainee, kasi pag ganyan, tas ngayon parang unti-unti na nila tayong binababa, parang nararamdaman ko dahan-dahan nila tayong binababa dito sa episode 10 kasi sinara na nila yung conflict dun sa second couple, which is si Bami at saka si Te. So feeling ko unti-unti nila tayong inilalapag ng dahan-dahan. So maganda naman na parang hindi rush yung story. Yun naman yung gusto ko sa series na to, na malaman tas hindi rush. Yon. So, yeah. I'm glad na nakabawi yung off-gun sa fans. And, yeah. Kasi yung fast-paced kasi masyado yung Cooking Crush. Talagang hindi ko talaga nagustuhan yun kasi biglang nagkain laban, biglang nag-kiss. Sabi ko, what? Ang dami nangyayari. Sabi ko, parang wala man lang build-up na matino. Parang nagugulat na lang ako, naghalika na sila, nag-aano na sa sasakyan. Sabi ko, uy, parang ganun, wala man lang build up. Dito, ang ganda ng pagkakasulat, ang linis.
Like, ang linis talaga ng pagkakasulat. And also, may natututunan tayo kada Ryan, after work, ganon. Ang dami ko natututunan sa kanila, in fairness, kaya gusto ko rin talaga itong series na to. Well, magkita-kita na lang ulit tayo sa Sunday. Kung man ma-upload yung reaction video ko ng Sunday, para sa episode 11, yung reaction video ko ng episode 11. So, yeah, thank you so much for watching kung umabot ka dito. And paulit. Pero sige na, bye-bye. Subscribe for more videos and follow me on TikTok. Yun lang.